Hosanna ci ziahziah ni na, thum vei ci ni actually. Hosanna thum vei ci ni na, tua ciang Pasian min tawh hong paipa in ka cih ciang na thupha ngah ta hen, thum vei tangko khawm ding ang zawn nuam ing ei maw? Ready? Hosanna! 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 Pasian min tawh hong paipa in. Thupha ngah ta hen. Pasian min tawh hong paipa in. Thupha ngah ta hen. Khat vei lai. Pasian min tawh hong paipa in. Thupha ngah ta hen. Amen. Tuna hong lungdamsak Pasian, hong lungdamsak manin ah thupha ngah Pasian man ah ama biakbuk kong ah lungdamna tawh lut ni in ah ama min phat khawm ziahziah ni, ama hong itnate kip tawntung in ah tuni Topa hong piaksa ni, ama thawhkik nipi siangtho ni ah Topa min phat khawm ziahziah ding in ah hong zawn nuam ing ei. Hong Nah, Topa min phat khawm lai ding hi hang, vantung i tun ciangin ah siangtho, siangtho, siangtho ci-in ah Topa min phat khawm ding hi mah bangin ah tu-in ah zong leitung i om lai-in ah Topa i thupha hong piakna hangin ah, hong itnate hangin ah siangtho, siangtho, siangtho ci-in Topa min phat khawm ding zawn nuam ing. Halleluia. Halleluia. Vanglian Topa Pasian mang hi. Halleluia. Halleluia. Vanglian Topa Pasian mang hi. Halleluia. Siangtho, siangtho, a vanglian Topa Pasian. Phat ding kilawm hi, phat ding kilawm hi, nang na siangtho hi. Siangtho, a vanglian Topa Pasian. Phat ding kilawm hi, phat ding kilawm hi. Amen. Halleluia. Halleluia. Vanglian Topa Pasian mang hi. Halleluia. Halleluia. Vanglian Topa Pasian mang hi. Halleluia. Siangtho, siangtho, a vanglian Topa Pasian. Phat ding kilawm hi, phat ding kilawm hi, nang na siangtho hi. Siangtho, a vanglian Topa Pasian. Phat ding kilawm hi, phat ding kilawm, siangtho, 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 a vanglian Topa Pasian. Phat ding kilawm hi, amah phat ding kilawm hi, phat ding kilawm hi, nang na siangtho hi, nang na siangtho hi. Siangtho, a vanglian Topa Pasian. Phat ding kilawm hi, phat ding kilawm hi, nang na siangtho hi. Na min lian phat cim ngei kei. Amen. A vanglian Topa Pasian. Phat ding kilawm hi, phat ding kilawm hi, nang na siangtho hi. Nang Nang sang belna om Topa nangmah min thang ta hen. Amen. Topa nangmah min hong phat ung. Mun sang belna Topa nangmah kong koih uh hi. Amen. Topa nong itnate kote ading kicing hi. Amen. A siangtho Pasian nangmah kong phat theih manah Topa lungdam lua ung. Amen. Nangmah phat theih nading awte nong piak manah Topa lungdam hong ko ung. Kong husan laiteng Topa nangmah min phat dingin le Topa nangmah minthan nadingin ah Topa hong zang ta in. Topa nangmah khut kuak muanhuai sungah kong ki-ap uh hi. Nangmah na tuni phatna le biakpiaknate nangmah nong ompih manah nangmah tungah lungdam hong ko ung. Kha Siangtho na nong ompih man nangmah tungah lungdam hong ko ung. Phatna le biakpiakna kong luinate a siangtho na, a siangtho le a namtui na nong sansak nading na thu ngen kawm na, hih thute kong nget ciang na kuamah muandang suandang nei lo sihna pan a thokik Nazareth Jesu Khrist khat bek min suan a thu kong ngen kong ki-ap uh hi Topa kong biak ka Pasian. Amen. Amen. I vekpi manah tuk kik ni. Nop ei mate, Pasian min phat mah nop mawk ei. Worship hong makaihte, tum kong tumsakte, Topa Pasian in mailam hong zatsak semsem hen la, ei mipi teng khempeuh zong Topa in a thakin ah thupha tampi hong pia semsem ta hen. Topa phat mah nuam ei. Tu-in ah a banah pai ni in ah, mai nipi pen thawhkik ni ahih manin ah Sunday school ten zong na lah theih, muh nop a tuamtuam amau zong kigin nopna om ahih manin ah amaute hun pe, tampi a ngah theih nadingin ah hun pe nuam ahih manin ah tu-in ah Sunday school te hun a pia masa hi in ah amau lah ding ahi zong, lam ding ahi zong, Lai Siangtho sim ding ahi zong a neih bangbang uh amau hih pulpit tungah a hih nop bangbang amau hun i piak khit ciangin ah Sunday school te adingin ah zong thungetsakna hong neihsak ding pen Sian Um ai a. Sunday school te ading tua khit ciangin ah thungetsakna hun hi ding a, tua ciangin ah Sunday school te a khan tek a pai khit ciangin ah thuzaksakna pawlpi lam pan ahi zong, numei lam pan ahi zong, khangno lam pan ahi zong ci-in ah, Sunday school te man khit ciangin ah thuzaksakna lam a pai ni cih tua ciang a kigen khol ni. Sunday school te khutbetna tawh sam ni leh. Testing. Sunday school naupangte a masa in ah thungetsak ding in ah, tua khit ciangin ah, pai nai lo ding in ah, group song mate, naupangte zong pai ahih manin ah group song sa ding, tua khit ciangin ah Sunday school naupangte pusuak ding maw. A masa in ah thungetna nei ni in ah, Sunday school naupangte hong ding uh leh Pasian min zahtakna, Pasian zahtakna leh mate, mawna nu le pate in zong lungsim ah thungetsak ni. I tate Topa thuman thudihte hong mu a, Topa thuman thudihte hong nungta leh bek hih America gamah i tunnate, Topa tungah i lungdam kohna hong suak ding ahih manin ah mate, i nuntaknate, a nuntaknate Topa mah hong it hong zahtak nading, Sunday school panin ah hong khangkhiatnate Pasian mah in ah thupha hong piak nading thungetna i vekpi in ah, lungsim tawh thungetsak ni mate. Topa Pasian, lungdam ung, na min kong phat uh hi. Na sisan le na nuntakna na phusa ZACC pawlpi nangmah in ah thupha nong piak a, tuni in ah Topa, leitungah kote adingin ah ka kha nong sepsakna, Topa lungdamna, Topa gualzawhna na ngahna, lungdam kohna biakpiakna Palm Sunday te nuamtakin ah kote biakpiaknate nong luisak manin ah ka lung a dam a, Pa Pasian, khangthakte ZACC pawlpi Topa Pasian a kalsuanpih ding nong piaksak tate tute khangthakte adingin ah thu kong ngen uh hi. Nangma sungah lungsim pumpi hong khangtosak ngiat inla, nangma hong itna sungah Topa hong khangtosak inla, nangma thuman thudihte tawh hong khangtosak ngiat inla, ni khat ni tak ciangin ah Topa na pawlpi a makaih zo dong ciangin ah hih Sunday school panin ah na thuman na thudihte Topa hong nungta nadingin ah Pasian thupha hong piaksak ngiat ta in. A makaih Topa Pasian, Topa siate siamahte hong thupha hong piaksak inla, nangmah in ah hoihtakin ah nangma thuman thu a kalsuanpih theih nadingin a thakin ah thupha hong pia in. Nu le pate hi zongin, siate zong, pawlpi pate zongin hong panpih Topa na tate zong khut kilen a Topa nangma gam le mapang khawm semkhawm na minthan nadingin ah hanciam a Topa kalsuan khawm dingin thupha hong piaksak in. Topa Jesu min tawh na khut kua mun sungah nong piaksak tate i nuntaknate a thakin apin thu kong ngen uh hi, a vanglian ka Pasian. Amen. Group song hi in ah, dena la hong saksa siamahte group lungdam mahmah ing aw, Pasian in ah a thakin ah, hong zang semsem ta hi. Group song a sam hi ni leh. Tua khit ciangin ah Sunday school te pusuak ding maw. Topa min a hong pai. Na sia ei, na sia ei. Mailamah khangnote zong hanciam semsem unla, Sunday School naupangte zong siam mahmah. Tua teng bek nangawn muh nop khin kisai ciah mai nipi ciah nong lah ding bang kingaklah mahmah hi ta ei. Pasian in ah i Sunday School naupangte hi ta leh a hilh siasia mahte a kipan i khangno kuamah khempeuh hong zatsak semsem nadingin ah thungetna zong phawk ciat in ah Topa Pasian in malkim zong thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah thuzaksakna lamah i pai ding a, pawlpi lam pan, numei lam pan a om bangbang in ah thuzaksakna khit ciangin ah Pasian in ah kei tungah lamdang diakin ah hoih hi ci-in ah i phawk thakna teci khan nuam i om a leh, teci khan nuamte a dingin ah zong thuzaksakna khit ciang hun a hong suak hi ni. Lungdam kohna teci khanna i cih pen Pasian kiang pan ah i ngah bohchia piakna tawh kibang ahih manin a kuamah khempeuhte zong teci khan zel ding zong tha hong pia nuam ing. Tu-in ah thuzaksakna sam hi pah ni. Hai, la pawl zong na sia ei mate. Pa Sum zong macho si yauh tawh hong bikin na sia ei. Macho si yauh, kute yauh ci dan mah. Hai, vele zani zong a gel, nempite mate mopawi ah, amau gelna sungah ei pawlpi zong pa khai na nakpi takin ah nuam kisa mate, sa zong kikham ei. Kei bang no koi cin a nong mu hiam, mit khawng a bawk theuthau hiam thei khang in ah sa nam nga khawng nei ciang na sia lua in ah nuam ei mate, amau nupa zong Pasian in ah kikhantulsak ngiat ta hen. In a maikal pen i Lai Siangtho sim ding Matthai lian 26 a neu 17 panin ah 28 ciang hi ding a, tua ciangin ah a lian 17 panin ah 28 hi zaw ei. In tua ciang a lian 26 a neu 17 panin ah 28. A lian, ya, hi tang a tawm khat 26 pan, a lian 26 hi na, 17 dash 28 cia cia maw. In, ci nei guai, 26, 28. In a Good Friday maw, maikal ninga ni pan Good Friday hi na, pawlpi i innpi ci dei guai, huaipite kiang maw, Pa Thang Lamangte inn, ZACC innpi, Zomi innpi cih dan in ah, tua tengah pawlpi bup maw, zangkhawm ding in ah, tua khit ciangin ah pawlpi thunget maw, Sani ni pen Pa Nin Khan Thang inn hi ding in ah, tua khit ciangin ah Sani nitak hun pen i zat ngei dan mah in ah, Pa Thang Lamangte in ah pawlpi bup in neikhawm ding hi hang cih tua kizasak hi ni maw. Tua ciangin ah ka mangngilh zel pen ZBCA khawmpi tua vai, sayin hong piam nai ken, tu dong kei tung pan hi leh khawmpi sim ding ki-om nai lo dan hi in. Tua zangin a den ciang siapan zong lasin hun ding khat mate, lasin ni kipat ni ding hong gen bel leh tua ciangin ah kithei panin te mate, tua khat siapan den ciang gen leh ci ni. Khangno lam pan kong zaksak ding pen bel tua hong pai ding Sani ni pen, Sani ni ma Friday pen Good Friday ahih manin ah, den a Secretary pa gensa mah bangin ah Sani ni pen pawlpi in ah hun len ding ahih manin ah tua Facebook tungah hun gelna a kisehsak khinte pen maw, tuate ei hun dana kipai lo, khangno hun dana kipai lo ding hi cih khatvei in zasak kik nuam ing in ah, kaltawpna ni pen tua dan mah a paisuak ding hi in ah, tu maikal a kisehsate pen maikha hong seh kik ding hi ing ci-in ah khatvei in zasak kik nuam ing. Lungdam. Teci khan nuam i om pak kei leh keimah hong ding kik mai ning in ah, Kei bel tetti a khankhan nuam hi mah ing ei. Inah Pasian hehpihna tawh kei zong ka nasepna kuan lo zel, kuan lo zel ka hih ciangah ka vocation bei kilkel inah tun CY zong sim nuam ka hih ciangah ka off day bei kilkel ta hih ciangah off day tunung 11 ni maw, Didim tawh ka HL-te kimusak inah off day ka va ngetsak leh ka lunggulhna mah bangah off day ngah e, nai 200 sung maw. Tua hih ciangah nai 200 sung off day ka deih hi inah tua nai 200 sungah pen CY zong dena lai-at pa hong gen, sim sawm ka hih manun no zong na vekpi nong zawn hi pai ngei, CY sim ding maw. Inah CY zong sim ding, tua tak ciang inah tua ka off day sung zong a tawlnga nuam mawkmawk lo, inn a sep sawm ka hih ciangah ka cidam ding zong thungetna hong phawk dih vo. Inn a sem nuam a off day kingen inah sem zo kei mawk leng ka nasepna pana ka off ding pen bel khiatna hong ne lo ding ahih ciangah. Tua inah yang tua pen bel ahih leh zing ciangah off ding hi lo inah June kha bei lam leh July kha i CY sung tengah off day ka ngetsak hi inah maw. In ken off day nei lo hi napi in a hianah Pasian in lunggulhna bang inah nai 200 a kizom a inn a zong ka sep nopna kawm, CY zong sim nuam kawm cih teng tawh ka nget leh ngah ka hih manin tua lungdamna tetti khanna tomno khat hong nei hi ning inah sumpi donna lamah pai ni inah tuni pen sumpi dong ding pen hih pan inah Thangpi pa le Mumung pa hong cial ning ei, no nih hong pai unla tuni sumpi hong donsak unla. Sumpi Lai Siangtho ding pen i theihtheihsa mah bangin amahte sungah na sum na paite uh ngetin gu in, gutate na guk theih lohna mun vantungah khol un a cih mah bangin ah i sum khol nadingte zong i theihsa hi a, Galati sungah khaici tampi a vawhte in ei vawh bangin ah i vawh tampi a vawhte in tampi ngah ngah ding hi cihte Korin nihna sung hi ta leh Galati sung hi ta leh i theihsa vive ahih mante zong i theihsa mah bangin ah sawma khatte hi ta leh citpiaknate hi ta leh i sumpite kigingna sumpi dong dingte a mai-ah hong pai unla, siapa uh in ah sumpi ap thungetna hong neihsak khit ciangin ah sumpi don sungin ah Pa Lia Lian lasa dingin tua a genkhol hi ni. Sumpi dong dingte hong pai vua leh Thangpi pa le Mumung pa. Tua ciangin ah siapa uh in sumpi ap thungetsak henla sumpi don sungin ah Pa Lia Lian tua teng. Ai vele i sumpite khut ah hum in ah Topa kiangah apna nei ni. Topa Pasian, nong it nong hehpihnate kicingin tuni leitungah mihingte mawhna maisak dingin Pasian nangmah mah in na tapa nong sawl a, leitungah nasepna khempeuh a tawpna lam a zo lam hi ta a, Jerusalem ah gualzawhna tawh na lutna ni phawkna tawh Palm Sunday ci-in nisuh nipite zang thei-in biakinn ah nong lutpih manin ah ka nuam uh hi. Tu-in ah zong Topa Pasian, nangmah biakpiak nadingin kong ken uh ka tuuno, ka kelno uh ahi Topa Pasian, nong piaksa pilna, siamna, hatna le zonna vainate sung panin nong piak thumanna tawh kong khenkhiat uh sehsuahte ahi zongin, citpiakna a tuamtuamte, building ading, mission ading, Topa kong ken uh biakpiakna khempeuh nangmah mai-ah kong lui uh hi. Pasian, nangman hong sansak inla, na minthan nadingin hong zatsak ngiat ta in. Hih sumpite ni khat ni ciangin nangmah kiangah kong manawh ding uh thuphate ahi lam zong mimal kimin phawkin, nangmah adingin a piakhia zo semsem le nangmah adingin Topa phaltakin ah a pia zo semsem mimal kim ka suah nadingun thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa Jesu min suangin na khut sungah kong ap uh hi, Topa Pasian. Amen. Pa Lia Lian khutbetna tawh muak ni leh. Halleluiah. Tuni a maw, Hosanna tawh kisai la dan khat tel ning in ah sa ning ka cih mah ven, zani i theihsa mah bang a mete, ei zong mopawi ah ki-om ngeingai in ah. Ahi zongin ah tuni a la kong sak ding bel leh Topa min phatna gospel la khat mah hi in ah maw. Hih la a theite bel Facebook ah hih man, hih dan a zang ngeite kum bangzah pha ta ding a cih dan ah, hih la a theite bel a kum pen a sim, kisim khop ciang khat hi ta ding maw. Sia Paute i a khan lai late khawng hin ci ei. Tu do tu su tau ci maw, tua tawh Topa min phat nuam ing ei. Saidaw kusum bisin ladu, Yesu Pia i mita lunchima, mimi lu dwe dwe, tasum pi mele, tu mita mati de, tu ga mia. Oh, apa tu do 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 no su tau tan di, ကိုယ်တော်၏ရွှေနာထီရောက်ပါစေ။ ထိုသူတို့အတွက် ငိုကြွေးသော ကျွန်တော်၏မျက်ရည်သည် စံနေတဲ့ ရွှေအိမ်နန်းထီရောက်စေ။ ငိုနေတဲ့ ပြစ်တာရဲ့ဝိညာဉ်တွေ မျှော်လင့်ခြင်း ကင်းမဲ့နေကြဆဲလား။ သွေးသွန်းတဲ့ ချစ်ခြင်း လက်ကမ်းပေးမယ်လေ။ သူကရုဏာမသိတဲ့ သူကများ။ အိုအဖ သူတို့အတွက် ကျွန်တော်ဆုတောင်းသန်သည်။ ကိုယ်တော်၏ရွှေနာထီရောက်ပါစေ။ ထိုသူတို့အတွက် ငိုကြွေးသော ကျွန်တော်၏မျက်ရည်သည် စံနေတဲ့ ရွှေအိမ်နန်းထီရောက်စေ။ ရေသန့်တွေများနဲ့အတူ ပေါ်ထွက်လာ သတိပေးသံ ကွယ်ပျောက်ခြင်းတစ်နေ့ ကြုံလာမယ်။ သူမေတ္တာမသိတဲ့ သူကများ။ အိုအဖ သူတို့အတွက် ကျွန်တော်ဆုတောင်းသန်သည်။ ကိုယ်တော်၏ရွှေနာထီရောက်ပါစေ။ ထိုသူတို့အတွက် ငိုကြွေးသော ကျွန်တော်၏မျက်ရည်သည် စံနေတဲ့ ရွှေအိမ်နန်းထီရောက်စေ။ အိုအဖ သူတို့အတွက် ကျွန်တော်ဆုတောင်းသန်သည်။ ကိုယ်တော်၏ရွှေနာထီရောက်ပါစေ။ ထိုသူတို့အတွက် ငိုကြွေးသော ကျွန်တော်၏မျက်ရည်သည် စံနေတဲ့ ရွှေအိမ်နန်းထီရောက်စေ။ Topa minthanna hi ta hen. Zak na pei mah tawh, Topa na mailam ah a mat a phat zo semsem in thupha hong piaksak hen la, tumging tumsak a tate mahmah zong khutsiamna tuamtuamte hong gotsak semsem nadingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah a banah paisuak ni in ah, tuni pen chairman ding pen i theihsa mah banga, i theihsa ciah vekpi in thei kei ni in ah, upate group sung i theihsa mah bang Mangpi ding hi in ah, amah zong a kigin lam pen kei bang thei lua e, maikal pen chairman ding ka hih cianga a ci kei hi in ah, in tuni pen a hianga upmawh lohpi a kithawithawi hi ka cih leh nau ngap vat mawk ahih cianga kei zong a tua nau teng tawh buai in ah biakinn kong pai tak cianga nidang bang hi leh Lai Siangtho bu kawk pua zel napi in tuni bang pua lo ka hih cianga Siapa uh in ah Mangpi e om lo ih ciang nang ding vat o cih cianga hong kisuangsak zen in ah, a in ah Lai Siangtho bu i puak loh hangin ah i lungsim sungah Pasian pua ahih manin ah maw, cih khat tawh kihehnem pong ni in ah, tuni kicin lohna khempeuh teng telsiam un la, tu-in ah a huam thungetna lamah pai in ah Siapa uh in ah a huam thungetna hong neih khit ciangin ah amah man ah hunpi khempeuh hong zomsuak ding a, kei pen tua ciangah hih hun hong ding hi ning in ah, a diak den ah Mangpi pen Dena man, ka family sungah man hong khakna lum diat duat inah, ko zong kiho nai lo, innkuanpihte na thei diam thei lo diam bel tel lo, kei bang tawh kiho lo ka hih ciangah, a bang ci va diam zong thei lo. Inah pai ding cia lung nop lo luai ciangah chairman sep ding nangawn kuamah vaikhak man lo hi tuak. Tua hi ciangah thungetna, den ciangah Sia Pau tuang phawk nading cihte le thunget tenpiah nuamte na zong Sia Pau tungah den ciangah tenpiah unla, kei bel le thunget hong tenpiah zong hi pah ning inah, tua dena kong pulak mah bang nai 2 off day ka nget pen kei inn nung ka dai teng a hubit nuam ka hih cianga, ci a dam kei le tua dai kihubit zo lo ding ahih cianga, tua dong nangawn le CYC nopnate zong pen lungsim a ut hi inah, i pumpi ci dam kei le kizin thei lo hi mawk ahih cianga, cihte khempeuh a kipan thungetna lunggulh ing cihte zong maw, ken zong thungetna tenpiah kawm hi ing, no zong thungetna hong tenpiah unla, Sia Pau hun a ap hi ni. Ai ve leh lungdam hang e. En Topa na hun nuam hong ngahsak in, dena Pa Thang cih mah bangin, in kikhop hun ding kipan ding ta na, Mangpi hong tung nai lo cia, Pa Thang kiang ka dot leh, aman zong hong tung nai lo cia, a na khat leh a message et tak ciang a, zato tung dihdih ve hong ci ciang a, in thungetna phawk ding hi pah in cin, bangci cih bel thei tuan lo i ve en zong. En, a gilna sa cih dan khat bel a gen ven maw. En tua Topa na cidamna hong piaksak nading thungetna phawk ni cih gen nuam hang e. Tua lo thungetna pulak nuam dang i om dia? Om tuan lo maw. En, a diakdiak in ah, tukal ka cihte tua pan, tuni pan a kipanin mai Nipi ni ciang dong pen Holy Week kici in ah, a siangtho kal kici a, bang hang hiam cih tak ciang ah tuni pen Jesu Khazih Jerusalem ah gualzawhna tawh a lut ni hi in ah, a yang gualzawhna tawh a lut zenzen hang in ah hong tung ding ni nga ni ciangin ah Good Friday ci in ah a yang amah si ding hi ta hi ve. Passion Week zong kici in ah Pasian in ah hehpihna hong lahna kal zong kici a. Tua ahih manin ah hih kal sung tengah, dena Lai Siangtho ka, a Lai Sangpu kiangah message ka khak pen 26 khat panin ah 28, 20 dong cia, a da kinei leh ka et leh kik leh 20 dong, 28 ciang bek ci ciang a, 16 pan 28 bel tawm lo deuh ding ei ciang a maw. Tua zah hi lo hi, a zah thum bangin tam zaw lai hi cih hi zaw ei maw. A lian 26, a neu 17 pan, 16 pan, tua panin ah a lian 28, a bei dong na simsuak ding uh hi e. A tomin ah gen ding ci leh, a lian 28, a neu 20 dong. Bang ci leh thawhkik nipi dong ding ei ciang a. En tua kikal sungah Lai Siangtho sim ding tam kha in cin. Tua ciangin ah, maikal pen dena i kizaksaksa mah bangin ah Good Friday le Saturday, Sani nite pen a taktak in ah en hih, Topa Jesu in ah singlamteh tungah thuakin han ah, han sungah a kivui ni khawng phawkna tawh pawlpi in ah nasia takin ah inn lamah zong a kizang hi in ah, en tun zong en zang ding hi hang cih zong, kipulak a dena i zaksa om mah bangin ah, Pa Mang Note inn mah nitang nai 7 in ah kipan ding hi hang cih zong a kuamah peuh kiphawksak phapha hi hang e maw. In Lai Siangtho sim ding pen, Mate a lian 26, a pan a ban a sim zong ngah lel maw, a neu 16 pan hi ngel in cin. In tua panin ah, in 28, 20 a tawpna dong maw. In tua dong ding hi, a yan ah, thakhat thu in ah na sim pah uh leh bel, zong ciapteh tawm pian de ciang a ken zong, a nisim a sim theih dingin ah zong hong i group ah hong khah kik ning in ah, tua ciangin ah i phawk dingin ah nitak sim in ah, en bel nitak sim hun kipia zo lo ahih manin ah, innkuan in ahi theite in zong innkuan in thungetna na nei un la. Tua Lai Siangtho kong puak, kong khak ding, group ah kong khak ding pen a ni khat, ni khat, ni khat, special week ahih manin ah tua ni khat ta kong khak ding a, en mimal kim in ah i sim zawh leh zong sim kawm in ah lungngai ding hang a, tua tawh nitakin, innkuanpih om thei teng tawh, om thei lo ten zong innkuan bup mah in ah, innkuan bup, liat, na khat te pawl maw, Kimnu te pawl, Sumbuai te pawl, innkuan bup mah in ah amau le amau na sim ding uh hi, a ci hi hi ngei. In a dang innkuan a nennen a neite in zong kaikhawm un la, naupangte tawh thungetna nei khop ding. Tua mai, a hong tung ding tua, tuni a kipan, tuni tak a kipan a, Holy Week a kici hih nipi sung teng khempeuh hun dat tua danin zang ding hi hang cih zong kiphawksak hi hang e. En kuamah peuh thungen ding. Inah ni nga ni ciangin ah i pawlpi i vaihawmna tawh Humsel tangin ah Good Friday zang ding hang a, Sani ni, Nipi ni bel thawhkik Nipi ni hong suak ding hi cih tua teng a kipulak hi hang e. Tua ciangin ah, tua hong tung ding thawhkik Nipi ni pen la a tam theithei ding thawhkik Nipi ni ahih mah bangin ah, tuni a a sate zong thupi in, maikal ciang zong khangnote ahi zong, nupite ahi zongin, papite ahi zongin, in thawhkikna tawh kisai lungdamna la nasia takin ah sak ziahziah ding hi lai ding hi cih zong kiphawksak phapha hang e maw. In tua thungetna phawk dingin ah hong pulak ing e. In tuni muan mai hi lo hiam a tawh. Ka mit limlang man lawn lo hiam cih leh amah zong hong kikhop loh sau vei ta hi ciang a. In off ding ngah ta hi in cian lungdam e, nong kikhop theih. In tua lo, a dang table a ngeingei mah ci ni in ah, in Topa in ah thupha hong pia in ah, a beisa kal sung khempeuh hong kalsuanpihnate lungdam ko ding hang a, a diakdiak in ah nung kal sung teng a dahna kahna a tuak i a pakhamte zongin, i a langte, unau teng dahna kahna sungah Topan hong kep nading tua thungetna phawk lai ni cih pulak nuam hang e. Tua ciangin ah khat, i pawlpi in ah tukum building le mission, tuate khangnote lawmbawm, nupite lawmbawm kaikhopna pen a kizo cih ding hi. In tua kal sungah dong a kivai a kihawm in ah, a hiang pawlkhatte lem lo ahih manin ah, a kipai zo nawn lo ding suak in cin, schedule pen tua kal khat kal nih sung teng na khat ding ci a kigel ahih ciangin ah, in tua ahih manin ah hong kipai zo nawn lo ding, kong pai theih lohnate a te na zong biakinn ah ken theih lel hi cih zong, tua zong a kipulak phapha hi hang e. In i ngah khempeuh bel, mai nipi ciangin ah, sumkemte in ah, bangzah ngah hiam cih pen hong zasak leh cih khat tua zong na kiho nung in ah, in building a ding, mission a ding, tua ciangin ah, nupi hanciamna lawmbawmte, khangno hanciamna lawmbawmte zong, tuate mai nipi ciang apna nei ding hi hang cih zong gen nuam lai hang e maw. Tua ciangin ah zinlin, Kawlgam zinlin huhna tawh kisai in ah i pawlpi panin ah, a kipia teng, i group ah kong zaksak mah panin ah 1058 in a pia nuam om lai khak leh ci a, hi ci a om lai in a pia nuam om leh kingah lai hi cih zong tua zong, kipulak lai hang e maw. In ah tua Kawlgam a huhnate zong ZBCA tungtawn in ah a kikalsuan ding hi cih zong tuni in ah phawksak ding hi hang. In thungetna, dena i zaksa teng khempeuh leh, i lungsim ah i lunggulhnate zong phawk kawm in ah Topa kiangah thumna i vekin ah nei dingin ah hong zawn nuam ing. Khai leh i vekin ah Topa mai ah lungsim kikhat in ah thumna nei khawm ni. Note nih le thum keimah min tawh na kikaikhop uh leh note laizangah om hi ci-in, Topa nangmah mah in na kammal sungah na pulaknate, tuni in ah nangmah min tawh ka kikaikhopna uh hih biakpiakna hun sungah nangmah nong om khin a ka lung uh dam hi. Tuni in ah Topa na mai-ah dena a kigen thu khempeuh zong nang na thei khin a ka lung uh dam hi. Pasian, nong itna le nong hehpihnate kicing a, nangma hoihnate tawh nong tuam a, ni khat khit ni khat nong kalsuanpih toto a, a diakdiakin ah tuni leitungah Topa mihingte mawhna tang dingin nong kipiakkhiatna ah mission nasepna a tawpna kal, na zawhna kal nong siksak a, tuni in ah zong Jerusalem khua ah gualzawhna tawh lano tungtuang a na lutna ni phawkna tawh Palm Sunday nipi, nisuh nipi ci-in tuni in ah ka zang uh a, ka lung uh dam hi. Tuni hong pai na tate khempeuh a thakin ah thupha hong piaksak inla, cidamna, ludamna, nangmah kiang pan hong pai lungnopna, sinnopna thuphate tawh inn lam a zuan ngiat dingin ah Jesu min tawh thupha ka kipia uh hi. Bek tham loin tuni hong pai thei lo khempeuhte zong ka phawk uh hi. Pasian, nangmah in ah amaute omna ciatciat ah na ompih inla, nasep a kuante, a nasepna ah inn a omte, a vak a ciahte, Topa hawhna ciahna a neihna khempeuh ah nangman na ompih inla, tuni Jerusalem ah gualzawhna tawh na lutna Topa a lungsim tek uah zong phawk theih dingin ah Kha Siangtho mah in ah hong makaihsak ngiat ta in. A diakdiakin ah tuni Topa Pasian biakinn ah hong zuan zo lo na tapa Mangpi emergency tawh zato kilak a siavuan siamate tungtawn un ah, aw Topa, bangci ka thei kei uh a, gilna sa ahihnate Pasian nangmah in ah na damna khutte tawh hong lawnsak ngiat dingin tuni-in ah hih lai panin ah na mai-ah kunin thu kong ngen uh hi. Na tapa damna hatnate hong piaksak kik ta in. Tua mah bangin Topa Pasian, natna satna, buhkhuh veina, naptuinate a kipanin ngaplohna a tuamtuam a neite tuni-in ah hih lai panin ah thu kong ngetsak uh hi. Pasian nangman hong hehpih inla, cidamna thahatnate hong ngahsak kik ngiat ta in. A beisa kal sungin ah dahna kahnate ka tuak uh a, ahi zongin Pasian nangmah in ah tha nong guan a, Topa Pasian, dahna kahnate nangmah min tawh kantan zo bek tham loin nangmah phatna in hong nei theisak na hih man zong ka lung uh dam hi. Pasian nangmah in ah mailamah ka nuntakna kalsuannate ah hih bangin haksatnate ka tuak uh ciangin Pasian nangmah mah in ah tha nong guan a, nangmah kiang pan hong pai lametnate Topa phawk kik bek tham loin tuate tungah dingin tuate tawh a kalsuan na tate ka hih nadingin zong Kha Siangtho mah in ah tuni-in ah, aw, tha hong guatsak in ci-in na khut sungah ap ung ei. Aw ka Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Topa, nong it nong hehpihnate pawlpi sungah nong kicingsak a ka nuam uh hi. Dena Pa Thang hong pulak mah bangin inn nasep nadingte ahi zongin, khualhawh nadingte ahi zongin, vacation, Topa a nasepna panin ah a ngahnate lungdam kong ko uh a, hih hunte ah zong Pasian a lunggulh mah bangin cidam sinsen in ah sep ding bawl dingte matut zawh nadingin zong Kha Siangtho mah in ah na tapa hong makaihsak ngiat ta in. Aw ka Pa, ka Pasian, nong itna le nong hehpihnate kicing a ka lung uh dam hi. A diakdiakin tu laitakin Kawlgam, Topa Pasian, galkap gitlohna hangin ki-ukna kisia in khat le khat Topa kigalbawlin, kimanin, kithatin, Topa Pasian gam sung ki-itna kiamin bek tham loin Topa Pasian tua kawmkalah nangma hehna zinlinnate zong tuak kha ahi uh manin Pasian mi tampitak sihlawhin, inn tampitak siatlawhin, supna baina tampitak tuakin om laitakin Pasian leitung nate bangmah a kip lo ahi lamte amau mahmah in zong phawk bek tham loin Pasian nangmah kiang bek mah ah munkip muanhai ahihnate a phawk theih nadingun Kha Siangtho mah in ah hong makaihsak inla, tu laitakin Kawlgam ah nangmah min tawh na a sem a om khempeuh thupha hong piaksak inla, cidamna, ludamna a piate ahi zongin, sum le pai huhna a piate ahi zongin, ZBC panin zong huhna pawl Topa ka khaknate uh ah zong Pasian a dong tuakte in ngah takpi in nangma hoihna a muh nading uh leh mi tampi takte in Pasian nangmah hong muhlawhna ahih nadingin hih lai panin ah thu kong ngetsak ngiat uh hi. Pasian nangmah na thupha hong piaksak ta in. Topa, a thuak zawh loh ding ih ze-etna a pawlpawlte tawh zong Topa hong kipelhsak inla, a tuahkhak khempeuhte zong nangma min tawh a do zo nang zo dingin ah thupha hong piaksak ta in. Pasian nuam ung ei, lungdam ung ei, a sawt loin zong Kawlgam kikhelin kumpi hoih kumpi pha nong piaksak dingin zong na khut sungah kong ap uh hi. Pasian nangmah mah in a lamdangin ah hong makaih inla, aw a lamdangin ah Topa nangmah hong it hong zahtak mite mah in ukna aana nei thei dingin Pasian nangmah in ah thupha hong piaksak ngiat ta in. Tua mah bangin America gam zong thupha nong piaksak a, Topa ka lung uh dam hi. Kumpipa a kipanin amah i cabinet a pawlte khempeuh zong thupha hong piaksak inla, nangma deih bangin semin bawlin kalsuanin Topa America gam a khangtosak bek tham loin nangmah thu tawh kituakin a khangtosak ahih nadingin zong Pasian nangmah hong um hong muang mite mah hong behlap toto inla nangmah hoihnate na tate tungah Topa hong piaksak in ci-in na hehpihna kong ngen lai uh hi. Tua mah bangin Topa tulaitakin Israel gam zong gal namcin tawh Topa umcihnate thuakin Topa Pasian migilote i bawlsiatna tuamtuamte a nan laitak uh ahih mah bangin Pasian nangmah in ah na dopih inla nangmah na nanpih inla aw Topa Pasian nangmah hoihna a muh theih nadingun ah thupha hong piaksak ta in. A diakdiakin ah Topa tuma kum 2000 lai-in Jerusalem ah nong paina thute Israel mite in sang thei nai lo ahih manin Pasian nangmah mah in ah a lamdangin ah aw hih thute a phawk theih nadingun thu kong ngetsak ngiat uh hi. Israel gamah mission a kuante zong thupha hong piaksak inla aw Topa nangmah a lamlanah a lamdangin nong muhsak nadingin na hehpihna kong ngen uh hi. Thupha hong piaksak ngiat ta in. Pasian nuam ung ei, lungdam ung ei. Na sinsang tawh na phuhsa ZACC pawlpi zong kum 13 val Topa nong makaihnate lungdam kong ko uh hi. Nangmah biakpiak nading mun le mualte zong ka lunggulh uh a, Topa nangmah in ah a hun na cin ciang, a cin ciangin kote adingin a hoih penpen nong piaksak dingin zong kong ngen lai uh hi. Hih hun sung tengin hih lai-ah Boulevard Park pawlpite in itna tawh mun le mualte hong zatsaknate zong thupha hong piaksak inla, amaute sepna bawlna kalsuannate zong Kha Siangtho mah in ah hong makaihsak inla, aw nangma deih bangin a sem zo semsem, a bawl zo semsem thupha hong hisak ngiat ta in. A diakdiakin ah Topa, inntek pastor pa, innkuanpihnu zong Topa dam loin omnate, mihing lampang panin ah Topa lamet om nawn lo zah dong dingin om mah ta se leh, Pasian nangmah nuntakna a neipa na hih mah bangin, aw Topa nuntaknate hong hehpih lai inla, damna hatnate hong piaksak lai ta in. Ka Pasian, tua mah bangin pawlpi sung zong thupha nong pia a, pawlpi mite cidam ludamna nong piaksak mah bangin, ka u ka nau ka sanggamte uh cidamna kisam khempeuhte zong damna hatnate hong piaksak inla, aw thusia lasiate tawh kipelhin nangma hoihnate nisimin mu-in lungdam kohna tawh na min hong phat theih nadingin thupha hong piaksak ta in. A diakdiakin ah Topa, hong tung ding kal Holy Week ci-in, Passion Week, Topa nangmah mihingte adingin itna nong lahna a tawpna kal hi ta a, sihna thuakna ciang dong ding pawlpi in ah Topa Pasian hun ka gelna khempeuhte uh nangman hong makaih inla, Topa hih hun sung tengin ah pawlpi mi a neu lianin nangmah nong itnate phawk semsemin, nangmah sungah Topa zung thuk kha-in, nangmah kammalte lungngai-in, nangmah thu sungah Topa Pasian a kidiah zo mimal kim ka hih nadingun zong thupha hong piaksak ta in. Nuam ung ei, lungdam ung ei Topa, tuni-in ah nangmah mai-ah kong pulak uh Topa, kong pulak theihte uh ahi zongin, kong pulak theih lohte uh ahi zongin, Topa Pasian tuni-in na tate tungah a kitangsam bangin Pasian nangmah in ah a hoih penpen dingin nong makaihsak ding, nong piaksak dingin na khut sungah ap ung ei. Den ciangin zong Topa na kammal ka zak ding khempeuh Pasian nangmah in nong hopihna kammal mimal kim adingin hong hisak ngiat inla, Topa nangmah sungah lungdamna le kipaknate tawh tuni Jerusalem ah gualzawhna tawh na lutna thute Topa Pasian ciamteh bek tham loin nuntakna ah nuntakpih mimal kim ka hih nading un thupha hong piaksak ta in. Hih thu khempeuh Topa Jesu min suangin ngenin na khut ah thakin ki-ap ung, vanglian Topa Pasian. Amen. Lungdam ung ei leh, tuni hun pi ding pen sianu ding hi maw. En kigen kholkhol lo ei ciang a. En amah khutbetna tawh muak ni leh. Hosianna mate, Palm Sunday hi in ah, tuni in ah i hun zak dingte gen ma in ah, hot new mahmah, dena zong thu ngen khin mate, i Kawlgam ah zinlenna i zak ciat ding mate. Tua pen Facebook ente zong zani a home cell ah zong gen khin ta in ah, home cell ah hong pai lote in ah thei lo ding in ah. Kawlgam ah tua thu tua la tawh a tuamtuam in ah kigen. Tua sungah a diakdiak in ah kua om hiam cih leh, Seli nu khat in, Amy San kici khat in ah, amah pen Kawl bangin gen leh Naga taih pan a hong pai hi maw. Amah a heh hangin ah hih zilpi ling hi cih ciangah a nuai ah comment nasia takin ah kipia in ah, tua a kipiakna pen a hoih lam hi lo maw. Mi hih zahta in ah khitui naptui tawh dokha ngah laitakin ah nang na hai leh nang le nang hai khinkhin in la cih khawng a tuamtuam maw kigen in ah, tua ciangin ah om lai, ka mang sung panin ah, a min bang thei nawn lo tua. Ka mang sung panin ah, huai in ah mang ong pia a ka gen khak lo cih khawng tuamtuam ve. Ahi hangin ah i phawk dingah zinling cih pen Isaiah kamsangpa in ah, hu, beisa kum tampi BC lai in ah Topa tung panin ah a ngahna Topa genna amah in ah na gen khin ta ve. Isaiah 20, hua sungah pha lo. Isaiah 29:6na sungah, vanglian Topa in van gingin zinlingin a ging lianpi pingpei le huihpi le a kangtum theih meikuang tawh nang hong hon ding hi. Bang hang cih leh a tuamtuam Topa i hehna pen huihpi, tua ciangin ah meikuang mate, a nung a tua California langah mate, a tuamtuam Topa hehna hi e. Tu laitakin ah zani ah ka ngaihsun kha in ah, hih zinling a inn le lo cim in ah a si mite, amahte le amahte zong tua bang zinling tuak in ah a si ding zong ngaihsun kha lo ding hi e, ute naute. Mate, ngaihsun kha lo ding. A Kawlgam bek hi lo. Topa hehna cih pen Topa in a it mite tungah thu hilh thei zel in ah, Topa a theih nading Kawlgam ahte, Topa a muan semsem Israel mite zong Topa tawh a kigamlat tak ciangin, Topa a mangngilh tak ciang Topa in ah amahte na sat zel, thu na hilh zel bangin ah Topa thuhilhna khat hi mah. Thu um mite, ei innkuan ah zong hi zongin, ei nuntakna zong tung thei hi e, ute naute. Tun en thu ngetsak, Pasian hehpihna tawh i pang theih mahmah pang. Ahi hangin ah hih pen Topa a tuamtuam a kigen hangin ah, na khempeuh Topa i hehna, amah mihing gen lo, hih leitung mi, leitungte in zong thuak zo lo ahihna mate. Tua pen Isaiah ah kimu thei a, Jeremiah sungah zong, 10na sungah zong, ahi hangin Topa pen Pasian maan hi a, amah pen a nungta Pasian le tawntung kumpipa ahi hi. A heh ciangin, hiah, zinlengnate, a heh ciangin lei kilinga a gamte in a hehna nang zo lo hi. Gamte in a hehna nang zo lo. 13na ah, amah a pau ciangin vantungah tuite ging hunhun a, leimong panin tuikhu a suaksak hi. Guahzuh nadingin khua pheksak a, huih khua panin huih a nungsak hi. Huih nungna, guahzuhna, flood ci-in ah a tuamtuam ci ni maw, a piang theihna pen. Tuni-in ah hihte a masa in ah, i et tak ciangin ah, a masa ka gen nopna, i et tak ciangin ah Jesu kammalte i phawk nading hong deihsak ing ei. Jesu in ah a genkhil, a genkhol tuma kum 2000 a kipanin ah a gennate, vanpi leipi a mangthap zongin ah ka kammal mate, mangthap lo ding, gualsuak lo ding a cihna pen i phawk dingin ah hong gen nuam ka hi a. I nuntakna tun zong Pasian thuman mah tun hi-ah Palm Sunday sawtpi tak den ciang zong gen lai ni in ah, Pasian i kammalte thuman ahihna pen tua leitungah a piannate i muh tak ciangin ah zong i theih, i phawk nadingin ah, i phawk semsem nading ci ni maw? Phawk kei bang kei hi lo in ah, i phawk semsem nadingin ah, i ngaihsut nadingin ah hong deihsak ka hi hi. Tun zong i gen ding Topa kammal Lai Siangtho pen, hih Lai Siangtho pen thuman thudik ahihna pen i thei in ah Timothy nihna ah zong kigen. Tua ciangin ah Hebrew sungah zong kigen. A lang nih hiam namsau bangin ah hiam in ah guh le tang tham lo bek gungeh dong ciang pai le theih ahihnate, mihing lungsim nangawn ciang pai le theih ahihnate tua pen i theisa hi in ah, hih Lai Siangtho thuman ahihna pen tuni dong ciangin ah leitungah a piang khonte i et tak ciangin ah zong a man ahihna pen tuni dong ciang Topa kammal pen thuman ahihna pen hong lak ahihnate hong gen nuam. Tua ciangin ah hih America gam a constitution maw, thulet guipi pen a atpa pen John Adams hi in ah. Tua John Adams pen tua Washington khit second, America i second president ve maw. John Adams hi in ah. Amah in ah hih a constitution pen at nading, America i thugulpi at nadingin ah amah in ah a makaihpi hi a, Lai Siangtho tawh kituak in ah a siapa hi John Witherspoon in ah a hilhna maw, tua tungtawn in ah Lai Siangtho kituak in ah hih thugen, thulet bulpi constitution pen hong at tak ciangin ah hih America gam i constitution pen hih Lai Siangtho, laite khit ah Lai Siangtho khit in ah a hoih mahmah best document ci in ah kiciamteh hi hi. Bang hang hiam cih leh hih Lai Siangtho thumanna tawh amah in ah bulphuh in ah at ahih manin ah tua hangin ah kigen hi hi. Hi in ah amah a siapa hi John Witherspoon in ah amah pen Scotland gam panin ah America bang hong lal hi in ah, tua pen New Jersey College, tu laitak in ah Princeton University kici in ah maw, tua ah sangsia sem in ah lai a hilh simsial in ah Lai Siangtho bulphuh in ah hilh tawntung. Mihingte maw, mihingte pen a manphat zia, Lai Siangtho a genna tungtawn in ah mihingte a manphat zia, mihingte Pasian in ah a kikim in ah hong koihna zia le suahtakna i neih zia pen amah in ah amah laihilhna tungtawn a hilh tak ciangin ah amah i student hi maw, the best hi, tua John Adams in ah tua tungtawn in ah hih America i constitution maw, thulet guipi constitution pen hong at hi. Tua manin ah tuni dong ciangin ah hih America gam i, dena kong gen bangin ah constitution pen best document Lai Siangtho khit ah kiciamtehna hi in ah, gennopna ah thuman thudik hi in ah dena i gennate tawh i ngaihsut tak ciangin ah tuni dong ciangin ah thuman ahihna pen i gengenna maw. Tun zong Palm Sunday hi ah ka sermon khempeuh ah hong tho in ah a taktak a vekin ah sim dingin ah cah ni ci leh zong kicing mahmah ta e maw. Hi in ah hih gualzawhna tawh Jerusalem hong lut. Hosanna, Hosanna, dena zong la kisa kei mate. Hosanna. Hi in ah hih Palm Sunday pen bang hiam cih leh Passion Week ci in ah, Holy Week zong kici in ah kiciamteh maw. Tua pen Jesu amah a nunung pen final, tua kal, tua Palm Sunday pen tua hun lai nipi ni hi in ah, nisuk nipi ci in ah kizang a, tua pen tukal cih ciangin ah hong pai ding Monday, Tuesday, Wednesday, dente zong hong gen kik in ah Topa Jesu in ah amah leitungah a sepna, nang le kei ading hong sepsakna, i kha ading hong sepsakna mate, Pasian a sepsakna a nunung pen ahihna. Tua hi in ah hih pen Palm Sunday ci in ah, special Sunday in ah kingaihsun in ah tuni in ah i pahtawi, bangci ding hiam aw, i biakna mate, special Sunday i biakna pen tua Palm Sunday cih pen dena gen, kong gen mah bangah Jesu a nunung pen leitungah a sepna ahihna pen hong gen nuam. Tua ciangin ah piang tawm khat hong thusak lek cin. Nihna Palm Sunday hua maw, Jesu pen leitungah amah i nasepna, earthly ministry ci in ah a nasepna a tawpna zong hong hi a, tua ciangin ah hih Palm Sunday pen dena gen bangah Jerusalem khua amah i sihna pan a hong thawhkik ma mate, mai kal ciangin ah hong thawh ding in ah tua mah in ah Jerusalem ah gualzawhna tawh, leitung i a gualzawhna, a sepbawlna gualzawhna hong lutna ni hi in ah, hong lutna ni ahihna i phawk nai ding maw, kong genna. Tua ciangin ah a nuai-ah paisu lailai leh, hih Palm Sunday hong piang nading pen BC 455 kimah Zechariah in ah na tangko khin ta. Dena Lai Siangtho Topa Jesu hong genna a kammal pen vanpi leipi a mangthang ham, Pasian kammal mangthang lo cih pen hu BC 450 pan 500 kim lai-a Zechariah in ah bangci na gen hiam cih leh, i vekpi in ah sim ni leh, hua Zechariah 5 a 9, 9 na sungah i vekpi in ah a nuai-ah Hei, sim ni leh, Zion mite aw, nakpi takin lungdam un. Jerusalem mite aw, lungdamin awng un. En un, na kumpipa hong pai hi. Amah gualzawhna tawh hong pai hi. Ahi zongin kiniamkhiatna tawh hong pai a, sin nai lo lano tungah hong tuang hi. Sin nai lo, sin nai lo. Kingah mah mate. Sin nai lo lano tungah. BC 455 a Zechariah in ah na gen khilsa hi. Tuni dong ciang tun Jesu kum 2000 val khin ta. Mate, tuni dong ciangin ah Pasian kammal thumanna, Jesu gennate i phawk dingin ah, hih a nungta, mate, Pasian kammalte nungta hi cih pen hong phawksak nuam phapha ing maw. Tua manin ah hih Mate 21 et tak ciangin ah, 1 panin ah tu kal i sim pen, 1 panin ah 11 ni dong ciang, the triumphal entry maw. Tua ciangin ah 12 panin ah 17 pen, Jesus in the temple ci-in ah, biakinn a siansuahna, ka inn dam-ah na suaksak uh hi. Mate, a kizuak, a tuamtuam vatleihna kizuakna a zang a tua. Tua ciangin ah 18 panin ah 12 pen, the fig tree withers. Tua ciangin bang hiam cih Jesu in ah theikung a samsiatna. Tua ciangin ah the authority of Jesus questioned. Jesu aana a neihna pen bang, amah banga aana ni bang ci a, a kidotna. 28 panin ah 32na pen, the parable of the two sons. Jesu in ah maw, tua bang, temple ci ciangin ah biakinn ah, amah in ah thu hilhna a ve. Thu hilhna, genteh a hilhna le, 33, 48 pen, the parable of the tenants ci-in ah, lo neipa le lo a khote i thu genna. Tua teng om in ah, tuate pen hih tu laitak pen ei i ngaihsutna pen Palm Sunday ci-in ah, 1 pan 11 dong ciang pen Sunday ni a thu piang ahi a. Hong pai le ni Monday, Tuesday, Wednesday cihte zong Jesu i sepna bang cihcihna. Mate, a nuai a lai ding ah, a diakdiak in ah tuni in ah Palm Sunday ci-in ah i genna, Palm Sunday ci-in ah i phuakna pen i theih nading bulpi ah Jesu ama na a sepna, eite tangin ah, mate, eite i hong honkhiatna dingin ah bang hong honkhia ding, ei i kha, mihing pen maw, lungsim, lungsim cih pen kha ve mate, i lungsim ngaihsutna. Tua manin ah i lungsim, i lungsim i ngaihsutna dan ah i pumpi in ah a zui hi e. I pumpi ngaihsutna i lungsim i hat hi lo. I lungsim ngaihsutna a dan ah i pumpi in ah a zui hi zaw. Tua hi ciangin ah Jesu in ah tuate theih ahih manin ah lungsim suaktat nading in ah amah in ah a masa in ah i kha a hong sem hi. Ahi hangin ah Hosanna, Hosanna tu laitak dena zong sa in ah, maikal ciangin ah Hosanna hong hi nawn lo, bang hong hi ding? Crucify, crucify. That un, singlamteh tawh that un. A awng awng. Nang le kei zong tun pha lai hi mate. A awng awng mite mah in ah hong that ding hi ta. Bang hang? Piang tua a nuai-ah ka atna zong, a nuai-ah hi lo, a tungah hi inteh. Bang hangin ah hiam cih leh a hang en ni maw. A tung lamah. A nuai unfortunately ci hua, hua sim leng maw. Hih sungah bang hang hiam cih leh hih ah, na sim un la. amahte i ngak ahi, amahte i deih ahi, lam-it ahi Messiah, Pasian Tapa cih pen le amahte i politically ci-in ah, nainganyi lamah Rome kumpite i nuainetna sungah om ahih manin ah, suakta zo lo ahih manin ah, amahte lam-it pen nainganyi langah zong suakta ding, minam ah zong suakta ding a deih ve. Ahi hangin ah den a gen banga Jesu in ah tuate hong sem zo lo in ah, i kha ading suakta hong sem tak ciangin ah, Hosanna a cih pen bangci, hua sungah celebration was not to last. Sawt nawn lo in ah crucify, that in ci-in ah, amahte lam-et bang nawn lo ahih ciangin ah, hih bangin ah thahna hong thuakna, mate. Tua pen na tel lo ve. Lungsim ngaihsutna dan banga, lungsim i suakta le i kha i suakta le i pumpi suakta ve. Nop peuhmah i pumpi zong cidam hi na. Tua ahih manin ah hih pen amahte ading a kisam bangbang, a kisam mahmah pen Jesu hong sepsakna pen tua hun lai-a mite na theih loh in ah, Pasian deihna mah tawh leitung kak zozo hi ci-in ah singlamteh tungah a genna zong tua ve. Tua manin ah hih gualzawhna tawh hong lutna sungah et tak ciangin ah, Mate 10 pan 11 sungah, hih sungah et tak ciangin ah, ni Mate, thu lai le piang. Khatna sungah Jerusalem khuami, khua nai Bethphage khua a a omna Olive mual a tun uh ciangin Jesu in a nungzuite nih masawl a, mate, el a koi cina, hua sungah pai in ah masawl a, S S i lo maw? Nih sam in ah masawl ci maw? Hih sungah thu 1 pan 11 tun lungngai ding hi hang maw? Bethphage. Bethphage a khiatna pen bang hiam cih leh House of Unripe Figs. A gah lo theikung. A gah lo theikung ci ama i meaning pen. Gah lo. Mate, nunga zong Sia Thawn gospel hong pai ta. Mate, gah lote bang ci? Jesu na sam sa pai. Tua ahih manin ah hih Bethphage ci pen bang hiam cih leh, hih Lai Siangtho a lui ah kimu lo. Lai Siangtho in ah a lui in ah na gen lo. Lai Siangtho a thak in ah a genna zong, tua Lai Siangtho a thak in ah bang gen hiam cih leh, tua Lai Siangtho a thak sungah zong Synoptic Gospel ahi Mate, Marku, Luka in ah na gen bek hi ve. Jesu i genna tungtawn in ah, Jesu in ah hih gualzawhna tawh hong pai nading mun maw, hong pai nading a, tua tawh connection ci-in ah a genna tawh kizui in ah hih Bethphage pen hong pawh a ve. A khiatna pen a gah lo theikung hi cih pen hih sungah ciamteh masa ni maw? Tua ciangin ah, nih ah, a neu nih ah, mai-ah a om khua ah va pai un. Na tun uh ciangin la nuta khau a kikhih na mu ding uh hi. Hong sut unla, hong kai un. La, mate, hih sungah a wai no ka hi, a wai ka cih ciangin ka ciaptehna PowerPoint tawh hi lo ka hih ciangin ah, PowerPoint tawh ci le bel vomsak hi zong maw, tua hi ciangin huai zongin. Hi na la nuta, hi na donkey. Hih donkey cih pen hih sungah banga a lak nopna hiam cih leh humility, peace, service, beast of burden and Davidic royalty. Cihnopna David i suan le khak, tua sung pan a kumpi hong piang ding cih pen prophet sa, mate, prophet te kamsang na gensa in ah, tua i Jesu pen tua i suan le khak ahihnate hi zongin, hih lano hong tuatna kiniamkhiatna, hua, kiniamkhiatna tawh service, peace, mate, sepkhiatna, tua ciangin ah daihna, tua pen Jesu in ah symbol ci-in ah, hong lakna ahihna pen hih sungah Mate 10, hih a gualzawhna hong lutna sungah hihte kimu thei. Tua ciangin ah thumna ah, tua, Mate, dena Zechariah i a genna tua a ve maw? Zechariah ko dena i simna, Mate tua i simna sungah 21:5na sungah zong om maw. Hiah Zion mite aw, nakpi takin lungdam ung, dena i genna pen. Tua ahih manin ah hih donkey cih pen dena gen banga Jesu in ah hong zatna pen a khiatna om ahi a. Jesu in ah na a sep ciangin ah maw, ei bangin ah hih ei sem hi lo in ah a khiatna no le ama i deihna no tawh hong sepna pen kimu thei hi. Mate, ama leitungah a sepna. Thumna ah en kik leh, i vekpi in i sim ni uh guai, kei gua ka simsak in ah mate. Mi khatpeuh in hong, Topa in deih hi ci le uh cin, hong paisak pah ding hi ci-in a vaikhak hi. Mi in ah hong dong leh, mate, hong dong leh, hiah, law a mi in ah hong dong leh, Topa in deih hi ci-in ah na gen in ci. Hih sungah Topa, mate, Lord, Lord ci-in ah Pasian Topa, Pasian ahihna, Jesu Pasian ahihna, Pasian Tapa ahihna, hih sungah hong laknopna ve. Mate in ah hong laknopna. Hih pen Mate lai-at maw. Mate in ah a gennopna pi. Tua manin ah hih sungah lamdangna khat in ah hih sungah bang hiam cih leh, tua la a neipa in ah, mate, la a neipa in ah a la pen ua a sawltak ni in ah, a sawltak ciangin ah, bang hang ci-a hong dong tak ciangin ah, Jesu gen bangin ah, Topa in deih hi cih tak ciangin ah phaltakin a piakna. Mate, amazing, the owner satisfied with that answer and let the disciple go. They brought the donkey to Jesus ci ve. Tua manin ah hong kaikhia in ah, lamdangna, gentehna in ah, na neih, i neihsa a hoih cih khawng, i puan hoih cih khawng, a manphate khawng mi khat in ah hong pai in ah, Topa in deih hi hong ci mawk leh, i phal dia? Bang Topa, koi ah Topa maw? Mate, phal dek suai lo ding e. Bang Topa hiam, koi ah Topa hiam ci ding e. A lamdangna Pasian Tapa ahihna. Aw ci-in ah phaltak a pia uh ve. Mate in ah hih sungah a bulphuh nopna pen hi dena Bethphage, tua ciang donkey, tua ciangin ah Jesu i zatna le Pasian Tapa ahihna pen hih sungah a banban na Mate in ah a nat in ah le a na pen hih sungah kimu thei cih pen hong gen nuam maw. Tua ciangin a banah 21:7 sungah i vekpi in ah sim ni leh, amaute in a la nuta hong paipih uh a, a tungah a puante uh a phah khit uh ciangin Jesu a tuang hi. Puan phah. Hih a puan pen, a genna uh puan pen bang hiam cih leh, hih bangah eite hi lo in ah, amahte movie te ah mu ding hi ve. Puan hih bang pia a sau e, ဝတ်ရုံ kici, chongthe. Tuate pen sutkhia in ah, lano tungah hong phah un ah, tua tungah Jesu a tuang ve. Amahte ဝတ်ရုံ maw. Hih pen puan mawkmawkte hi lo in ah, galkap mangte hi zongin, kumpite hi zongin, mate, a silh puante uh ve. Tua pen lano tungah a vekpi a suah in ah, phah in ah, Jesu tua tungah hong tuanna pen hih sungah Mate in ah na genna. Dena lano ci in ah, Mate in ah, la nuta na ci in ah, la nuta ka ci ciang, la nuta, la nuta. Mawk kei mate. A kibang hi lel ci ni. Amah na gen ve. Ahi hangin ah, a dang gospel hi Luke le Mark in ah, khat bek la tungah hong tuang ni ci-a amah gen ve. Mate in ah hih sungah a genna in ah, a taktak la ci leh a nu hi leh amah in ah ta nei ding in ah, ta ci ni maw. Tuate pen amah tawh a ta pen, la i a ta pen amah tawh om ding hi ci-in ah, Mate in ah ngaihsun ahih ciangin ah, la nuta ci-in ah amah in ah a na genna. Hih sungah tawmkhat hong gen nuam maw, hong behlap nuam tua. Hi in ah, amahte puante kumpi ahihna. Tua pen koi ah kimu hiam cih leh, hih puanphahna tawh kisai in maw, kumpi ahihna, tua pen Mate hi lo in ah, Kumpite nihna a lian 9, a nuai lam hi inteh. Kumpite nihna a lian 9 maw. Kumpite nihna a lian 9 sungah kimu thei hi. Tua sungah bang hiam cih leh, tua ciangin, hua ka at hiam maw? Tua ciangin nawhsah in Mi khempeuh in a puan uh la-in amah din nadingin kahlei tungah phah uh a, tua ciangin amaute in pengkul tumin Jehu kumpi hi ci-in a tangko uh hi. Kumpite nihna, Israelte kumpi hi Ahab, amah zi pen Jezebel. Pasian deih lo tak a sep, cihtak a sem, Baalte hong bia. Tua Israel gamah Pasian hong bia nawn lo in ah, a tuamtuam a biak tak ciangin ah, amah pen Pasian in ah hong hemkhia nuam in ah, amah tangin ah Jehu pen hong koih nuam tak ciangin ah, kamsangpa, mate, kamsangpa pai in ah, sathau nilsak in ah, tua pen Jehu hong pusuak tak ciangin ah, hong pusuak tak ciangin ah, hih sungah i sim mah bangin ah, mite in ah thakhat in ah lamdang sa in ah, a puante uh pha, mate, a puante uh suah in ah, a kahlei Jehu kumpipa hong kum in kahlei ah a puante a phasakna ve. Jesu hih ah lano tungah a puante pha in ah, Jesu tua tua tuang cihna pen hih kumpi ahihna, mate, kumpi ahihna, puan mawmaw tawh hi lo in ah, a puante uh, a puan huai huih yo, a saute, tuate hong pha in ah a tuanna pen kumpi ahihna hong lakna hi ci-in ah, Mate in ah hih sungah telkhiat pen Kumpi Nihna a lian 9-na sungah zong kimu thei hi ci-in ah hong gen nuam maw. Tua ciangin ah a banah Mate 2:9 sungah, 9, 9, 9. Mate 9 sungah, hih sungah i vekpi in ah sim ni mate. A mai-a a pai mihonte le a nunga a zui mihonte awng uh a, David suan Jesu in phatna ngah ta hen. Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. A sangpena om Pasian in phatna ngah ta hen, a ci uh hi. Hih sungah Mate in ah Lai Siangtho a lui ah, Lai Siangtho a lui mun thum ah tua tawh hong lak ve. Hih sungah amah gen nopna ah, Hosanna khatna ah, nihna ah, hua sungah pen, hua sungah zong a ding mate. Hosanna, tua ciangin ah, Son of David ci-in ah, David suan maw, tua ciangin ah, in the highest, a sang pen ah ci-in ah, hih mun thum tawh Mate in ah a na genna tuni in ah, tawmkhat ngaihsun ni mate. A masa in ah Hosanna, Hosanna cih pen Jeremiah 31:7 sungah en leng. Bang hang hiam cih leh Topa in hong ci in ah, Jacob adingin lungdamna tawh ngaihtakin la sa unla, gam khempeuh lakah gam lianpen adingin kiko in, kiko in awng un. Topa in Israel mi a om laite, amah mite hong honkhia khin zo hi ci-in tangko unla phat un. Jeremiah 31-na sungah Hosanna cih pen thungetna la hi, hua sungah om maw, both prayer and praise ci-in ah. Phatna la hi, Pasian kiangah thungetna la ahihna pen hih sungah Hosanna a khiatna. Tua hangin ah Pasian min tawh hong paipa bang minthang ta hen, vangliatna ngah ta hen ci-in ah phat ziahziahna maw, Hosanna cih pen tua hi ci-in ah zong hong gen nuam ka hi a. Tua ciangin ah Hosanna khit ciangin ah bang hiam cih leh Son of David maw, Hosanna. Palm Sunday sungah Hosanna, Hosanna, Hosanna. Tua ciangin ah dena kong gen bangci ding pai ding. Malkai bangci na in ah, Michael ah crucify hi ding maw. Lungdamna zong suan lo Pasian ei tangin ah amah nuntakna hong piakkhiatna Michael cing zong biakpiakna phawkna om lai ding in ah. Tua manin ah hih sungah Hosanna pen dena kong gen bangin ah both prayer and praise ci-in ah phatna la hi, Pasian min phatna la hi, thungetna la hi, hihna pen hih sungah kimu thei a. Tua ciangin ah Son of David, Jesu, David suan Jesu, David suan Jesu mate. Tua pen Isaiah 35:5na sungah en leng. Tua ciangin mittawte mit kihong ding a, bilngongte mate. Bilngongte bil kihong ding hi. David suan Jesu aw, David suan Jesu aw, kote hong hehpih in, kote hong hehpih in. Mate 12, tua ciangin ah 20, 30 ah kimu thei hi ve. Jesu lamah a pai laitak ciangin ah mittawte in ah, Jesu aw, kote hong hon in. Tua hangin ah Isaiah in ah na gen khin ta. Tua Jesu mate, Jesu hi, Messiah hi, Jesu pen mittawte a damsak ding, bengngongte a damsak ding mate, cinate hi zongin a vekpi in ah amah Jesu Pasian Tapa ahihna le a damsak nading pen hu BC hun lai a Isaiah in na gen khin zo ta hi. Mate sungah, tua hangin ah Mate in ah hih sungah, hih a neu 9na sungah Son of David cihna pen hih sungah Hosanna cih amate a zat hangin ah hu kum tampi lai a Isaiah in ah a na gen kholhsa. Jesu hangin ah cinate dam ding, tua ciangin ah bengngongte bil za ding, bil kihong ding, tua ciangin ah sihna tho ding cihna pen hih kum tampi lai a amah in ah na genkholhna pen hih sungah Mate i genna zakna, dena kong gen banga Lai Siangtho a lui sungah quotation cihna, a kokana mun thum tawh a na kokana hi. Koka cih ciangin ah a na genna maw, a phawkpiakna ci ni maw, tua pen kimu theihna. Hosanna, Son of David, tua ciangin ah bang om lai hiam cih leh, in the highest, sang pen munah, sang pen munah. Tua pen Late 148:1 pan 2na sungah bangci ki-at hiam cih leh, Topa phat un, vantung panin Topa phat unla, a sang pena panin amah phat un. Amah vantung mi khempeuh aw, amah phat un. Amah mihonte khempeuh aw, amah phat un. Kiphat ziahziah ding maw, in the highest, Hosanna, Hosanna in the highest ci-in ah, vantungah zong a tawntung i phat ding leh tu leitungah zong Topa min i phatphat ding. Tua pen Late laphuahpa in ah 148na sungah a na genna pen Mate in ah tua tungtawnin ah hong at kikna. Sang penpa a Hosanna, David suan tapa, sang penna munah phatna om ta hen ci-in ah hih thum teng tawh Pasian Jesu Jerusalem ah gualzawhna hong paina hih a thute i ngaihsut tak ciangin ah, hih teng khempeuh pen hih Bethphage le donkey pen denteng gen in ah, gen lai ni in ah, hih sungah Pasian ahihna mate, kumpi ahihna, amah puante phah in ah lano tungah tuanna, tua ciangin ah Pasian tapa David suan ahihna, tua ciangin ah Hosanna phatna, tuate khempeuh David suan, David suan, Jesu, David suan mate ahihna pen Pasian ahihna, Pasian lim le mel a puakna, Pasian ahihna hong kilangsakna ahi a. Hih Palm Sunday sungah i ngaihsutna ah Jesu hong lutna mate, tua hi-in ah a diakdiakin ah hih sungah Bethphage ci-in ah dena i genna a nung langah bek kik leng, hih Bethphage mate, Bethphage in ah bang hiam cih leh unripe fig maw, a gah loh theikung i omna, house of unripe maw, unripe fig hi-in ah, house of ka cih ciangin ah a omna, a inn mate, a deih pen, a deih a meaning pen tua hi-in ah, tua pen hih sungah tu kum ah i gen bang a gah tampi gah nading, a gah lote tua sungah den ciang hong gen lai in ah, a pai tak ciangin ah hih theikung a gah loh a muh tak ciangin ah Jesu in ah samsiah ve maw. Hih Bethphage pen Jesu i Jerusalem ah gualzawhna a lut nading munah hong pha kha, Lai Siangtho a lui ah om lo, ahi hangin ah Lai Siangtho a thak ah Jesu in ah hih tungtawnin ah gospel thum in ah hong na genna, a khiatna ah i gah kei leh a gah lo singkung, singkung hi lo, theikung ahi a, tua a gah loh theikung in ah Jesu in ah tua mun mah, mate, den a i gen bang a hong samsiatna. Tua ahih ciangin ah tuni in ah hih Palm Sunday sungah i ngaihsut nading ah Jesu in ah amah i sepna khempeuh hong sem khin zo ta. Nang le kei adingin ah i sualtat, i kha i sualtat nadingin ah hong sem khin zo ta. Tua pen i phawk ding a thupi. Tua ciangin ah a gualzawhna leitungah amah i nuntakna a nunung pen ahihna pen hong phawksak, i phawk ding. Mate, tua ahih manin ah hih nunung pen hong sepsak ta, a nunung pen hi ta in ah nang le kei nuntakna bang kisam hiam cih leh i gah ding bek kisam ahihna. Mate, i gah ding gah hun ta hi, ute naute. Leitung khua hunte i et tak ciangin zong gah dingin kilawm ta hi. Mate, i gah ding, Jesu in ah, amah in ah hong lak, mate, symbol ci-in ah hong lakkhia, upma i etteh nadingin ah hong lak in ah, hih Bethphage tungtawn in ah i gah nading Jesu in hong deih hi cihna pen i ciamteh ding a, i gah ding hun ta hi ci-in zong a thakin ah hong phawksak nuam hi ing ei maw. Tua ciangin ah a nihna ah donkey maw, hiah, lano. Lano hi in ah hih pen den a gen bangin ah kiniamkhiatna, daihna, sepkhiatna maw. David i tung panin ah kumpi hong piang nadingin ah hong lakna ahi ve. Tua hi ciangin ah hih Pasian in ah, Jesu in ah hihte hong zang. A kisin nai lo lano cih pen i theih mah bang, kei bang ka neu lai-a bawngte, tua ciangin ah sakulte kisin ve. A kisin nai lo tua kithih kha thei mahmah lo. Bang hang cih leh hong pek hi in ah, pek hi in ah, hong sui mang pahpah e maw. Hei, tua ciang kisin in ah nasia takin ah kisin, kisin khit ciang a bek kizang thei ve. Ahi hangin ah hih sungah a lamdangna in ah kisin nai lo lano hi ve. Kisin nai lo khawi, a neipa bang hoihtak no in ah a sin ding hun thei nai lo. Ahi hang Jesu in ah hong zang in ah, tua mah bangin ah Jesu zang bangin ah, mate, tu in ah lano, a kisin nai lo, a koi ci ding, a phelip ci ding hia, a gilo mahmah. Hei, lano hi in ah, ahi hang Jesu in ah hong zang tak ciangin ah thumang mahmah in ah Jesu paina ding mun ah, paina ding mun ah a puak mah bangin ah, tuni in ah nang le kei zong, mate, hih lano bangin ah i lungsim khauhna hi zongin, Pasian tawh i kigamlatna hi zongin, bangmah hi kei ngei, mate, pil kei ngei, siamna zong nei kei ngei i cih hangin ah, Jesu i tungah hong tuang leh, Jesu i tungah tuang dingin lano bangin ah i phal leh, Topa'n hong zang thei lo hi, ute naute. Topa in ah hong zang thei lo hi, mate. La cih pen den a hong gen kik leng, ganhingte lak panin ah zong a thanem penpen hi mai. Mate, amah, vante pua ding khawng a bek a tamzaw kizang a ve. Thanem, saite khawng, sakol bang hat mahmah hi ven, mate, sakolte khawng zong Jesu na zang tuan lo hi. Tua manin ah hih sungah koi lam panin na ngaihsun ning hiam cih leh, lano bangin ah thanem kha mah ni. Pil lo, siam lo kha mah ni, mate. Kizat theih nading zong om kei ngei ci mah, ci kha mah ni, ahi hangin ah phaltakin ah lano, Jesu tuan nadingin ah lano in ah kipiakhiat bangin ah kipiakhia leng, Topa'n hong zang thei lo hi cih pen hong phawksak nuam hi ing ei maw. Tuni in ah Jerusalem Palm Sunday ah Jesu gualzawhna tawh a lutna ngaihsun ning in ah, a dang khempeuh pen kumpi ahihna, Pasian Tapa ahihna mahte in ah hong lak a, hih Bethphage le lano pen kiniamkhiatna lim hong puakna, mate, mi ading, ei adingin ah hong sepsakna, tua ciangin ah i gah nading a deihna ahihna pen phawk a i nuntakpih dingin ah hong deihsak ing ci-in ah, hong gen phapha nuam ing maw. Tua ciangin ah hih last week ci-in ah tun Sunday hi ta, hong pai ni Monday, Tuesday ah en ni leh tawmno khat, mate, Good Friday zong hong pai lai ding, tua ciangin ah Resurrection Sunday zong hong pai lai dingin ah, hih ah Mate 21, 1 pan 11 i et tak ciangin ah Jerusalem ah gualzawhna tawh hong lutna, mate, tua pen Sunday, tuni Sunday ve. Tua ciangin ah Mate 21, 12 pan 13 mu, mate, i mu ya le mu, mate, tua pen Monday ni ve. Monday ni hi in ah, biakinn ah hong pai in ah, vakhute, bangte, mawhna sut dingin ah a zuak uh ve. Sum melbawn ah hong ne tak ciangin ah Jesu in ah, ka Pa inn maw, thungetna inn ding ka deih, non guta bulu damia inn suaksak teh ci-in ah, tua biakinn hong siansuahna Monday ni. Tua ciangin ah Monday ni mah Jesu 21, Mate 21:18 pan 19na sungah amah hong pusuak in ah, theikung a gah lo lam muh hi ciangin ah bangci, samsiatna, Monday ni. Tua ciangin ah, amah i thuneihna pen Pharisee te zong mite in ah a dotna, hih pa kua? Tuesday ni maw. Hih pa kua? Amah bang hangah aana zang thei maw? Kua ahi a ci-in ah Jesu a tuamtuam in ah thudotna, thusitna, mate, Tuesday ni. Tua Tuesday ni mah ah, biakinn mah ah thu na hilh maw. Tua pen 28 pan 32. Tua pen Lai Siangtho sungah om maw, Lai Siangtho sungah om. Ken, Lai Siangtho te i sim a, i lemlem sangin ah hi a, kong lakna hi-in ah. Hi-in ah tua sungah bang thu hilh hiam cih leh, tapa nih i thu ve maw. A pa in ah, ka tapa aw, lo ah va pai uh. A upa pen, a upa pen ci ni maw. Lo ah va pai uh cih ciangin ah, pai kei ning, ut keng ci-in ah, a pa thu nial in ah, ahi hangin ah va pai veve, a nunung ciang kisik in ah va pai veve. Tua leh a tapa in ah thu mang lo hi ciang a, Jesu in ah a tapa, a naupa pen sawl kik, sawl kik maw. Tua leh a naupa in ah bang ci, aw, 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 pa pai ni ci, pai lo. Tua pen question a dongna hi, Jesu in ah. Tua leh kua pen thumang ding, kua pen thumang? Lai Siangtho a simten thei ding. Kua pen thumang? Aw, tadi. Question dong tadi. Kua pen thumang, Lai Siangtho a simten thei ding. Nu Lian thei tawh e. Kua pen thumang? Jesu in bang ci gen? Kua mah mang lo, kua mah mang lo. A tu du ve. Jesu genna i aw, Mate lai kei, na nu kei gen hi lo. A kibang hi ci mawk ve. Khat pa in ah, aw, Topa, pai kei ning, ahi hang kisik in ah pai veve. Nial. Khat pa, a tapa, aw, aw, Topa, aw, pa, pai ning, pai lo. A kibang hi ci-in ah Jesu na genna thuhilhna maw. Tua ciangin ah, Bethany khua ah Tuesday ni maw. Tun Tuesday ni mah hi-in ah, Mate 26:6 pan 13 dong ciang, Bethany ah Jesu pen sathau nilh ve. Sathau kinilh. Tua sathau pen bang ci? 300 val bang ve tua, bang hia, Israel te i zakna bang, a sum bang bang hilh ta na, sum bawi bang hia, a sum. Shekel. Ka pau na hong phen a, thakhat mang hi na. 300 val bang man ci ve. Tua pen Judas Iskariot in ah, hih bang hang a zang a ci in ah, amah bel sum gu sim hi ciang a, amah a deih ve. Tua pen kei gen lo, Lai Siangtho gen hi. Tua pen sathau kinilh ve. Mari in ah a na nilh ve. Lazarus in nau. Tua maw, tua zong Tuesday ni. Tua ciangin ah, Wednesday ni ah Jesu pen that sawm ta uh. 46, 44, 46na. Mangpau tawh a sim thei te a ding kong hi in ah, Jesu i thah sawm ta uh, kikum ta uh, hih pa pen that kei leh piang lo ding hi aw. Mipi khempeuh lungsim la ta hi cih khawng a, Lai Siangtho en leng. Tua maw, tua pen Tuesday ni hi a, ahi na. Wednesday ni. Tua ciangin ah, tua Thursday ni, tua a zawh khit tak ciangin ah, Thursday ni. A nunung pen neh khawm. A nungzuite tawh kei nong phawk nadingin ci-in ah, a nekna, the Last Supper ci-in ah, tua a nekna hun, Thursday ni. Tua ciangin ah, tua Thursday ni mah a, Jesu in ah a nungzuite pen hehnem a ve. Bang hang hehnem cih leh amah mite in that ding cih pen aman thei ta. Ahi hangin ah kei ka up kei leh, kei ka up loh hangin ah ci-in ah a nungzuite hehnem. Ahi hang nungzuite in tua laitak ah a nungzuite in tel nai lo. Hehnemna na sim le uh cin maw. Tua pen Mate sungah om lo, Johan 14:1na le, hua khat piat in ah, Johan sungah kimu thei maw. Johan sungah kimu ding hi na, tua pen Thursday ni hi na. He. Johan 14:1na sungah le hua a mai-ah pen 47, 56 hia. Note lunghimawh kei un, Pasian um unla, kei zong hong um un ci-in ah, a nungzuite amah op loh ciangin ah, mate, amah op loh ding pen a nungzui in tua lai-ah phawk nai lo ahi hangin ah, Jesu in ah theih ahih manin ah a nungzuite pen amah in ah na hehnem maw, na hehnem kholhna hih Thursday ni hi ding a. Tua ciangin ah a nuai-ah Mate 26, tu kal a i sim ding hi ta. 26, 27 pan 56na sungah Jesu kimatna, kilehhekna, kua in lehhek? Tua bel naupang, Sunday school naupangten zong thei ding mate. Judas Iskariot hi in ah, tu dong ciangah amah min kiphuah kei ve uh mate. Ka tapa min pen ken Judas Iskariot phuah ni a ci kuamah om nai lo tuni dong ciang. Bang hang, a hang pen kuaman deih lopi Jesu lehhek. Peter, David bang, Kawlte pau le ရိုက်သတ်လို့မကုန်ဘူး David min pua. Sunday school naupang ka gen theih, Sunday school naupang khat, David a pa kua ka cih leh, U Sang ci maw. David a pa kua, Jesse cisak nuam lo e. Sunday school hih cianga, cih ciangin ah tampi tak min kiphuah. John zong kiphuah, Peter zong kiphuah, Mark zong kiphuah, Mate a tum zong kiphuah in ah. Ahi hangin ah tuni dong ciang leitung pianna kipan in ah tuni dong ciang bel a zate na op leu zong ken thei lo, ken uh zana, kei bang tu dong ciang ka za lo hiam thei lo in ah, Judas Iskariot bel tu dong ciang bel kiphuah nai sam lo mate. A lehhek nading, tua ciangin ah kimat nading pen hi a, Thursday ni a. Tua ciangin ah sihna hong thuak nading singlamteh tungah kikhai a sihna hong thuak nading Golgotha ah, tua ni pen Good Friday i cihcihna maikal ah i hih nading. Good Friday pen Mate 27, 27 panin ah 56 dong ciang. Tua sungah Jesu ei tangin ah singlamteh hong thuak nading hun hi a. Tua ciangin ah 57, 27, 57 pan 66 dong ciangin ah Jesu a kiuina maw, hi a, kua Joseph i tomb ci-in ah, Joseph i a hankuang, a zat nai lo Joseph hankuang ah maw, hankhuk ah, the tomb ci-in ah, tua ah Jesu a kiui nading. Mate, a kiui nading, kiui ding, the burial of Jesus ci-in ah. Tua ciangin ah hih pen Friday ni hi in ah, Friday ni hi in ah, Good Friday, Good Friday i cihcihna zong tua maw. Tua hih kong lakna in ah, hih kal sungah a nunung last week hi ta ve. Jesu leitungah hong sepna, tua hong theisak nuam a, hih teng khempeuh kong kaikhawm a, kong lakna hi maw. Tua ahih manin ah hih last week sungah kong lak loh khakna om lai a. Last week. He, tua dong ciang mate. Tua dong ciang hi in ah, tua hi in ah, tu kal sungah Jesu i leitungah a sepna le a nunung pente a sep nading khempeuh. Tun Palm Sunday, gualzawhna, ka gualzo ta hi, leitungah ka sepnate ka zo khin ta hi ci-in ah, gualzawhna tawh hong lut hangin ah, Hosanna, Hosanna ci-in ah, a dawn mite mah in ah, amahte lamet bangin ah, a kha a ding ngaihsun kha lo in ah, leitung a taksa le na ngei langah suakta nuam hi man ah, tua tawh na ngaihsun kha in ah, a thupi penpen a kha a ding na ngaihsun kha lo ahih manin ah, singlamteh tungah thahna, a na thatna uh pen, tua sihna a gualzo ci-in ah, Resurrection Sunday ci-in ah, Easter Sunday hi lo in ah, Resurrection Sunday. Ei pau tawh a deih pen hoih peuhmah thawhkik ni. Easter Sunday ci-in tun Sunday school naupangte zong a zan khawng a extra, Easter eggs ci-in ah bang, chochin tano, candy tano, aktui lim tawh hi in ah, tua tawh bek hong khangto ciang a, Jesu i thawhkikna pen hong mangngilh ing hi ciang a, kei bang tun bawlsak nawn lo, bawl nawn kei uh. Easter Sunday tawh bangmah kisai lo, Resurrection Sunday hi ka cihna ve. Jesu thawhkikna pen mangngilhsak mawk in ah, a tuamtuam a kihihna ve maw. Tua manin ah Resurrection Sunday, Easter Sunday hi lo. Hih pen hih munah Pasian min tawh hong gen ngam ka hi. Easter Sunday zong tuni dong ciang ci lailai. Mate, i mite cih ciangin ah, a khelte ka cihna. Easter pen kumpinu ve, bangmah kisai lo Easter tawh maw. Tua ahih manin ah, Easter Sunday hi lo, Resurrection Sunday, thawhkikna hi cih pen i muak ding le, sihna a gualzo, ei mawhna tangin ah sihna gualzo a hong tho kik nading ni pen nang le kei adingin i lamet mahmah Paul in Korin 15 sungah a gen bangin ah Jesu thokik hi lo, Jesu thokik kei leh i upna a mawkna, ka thugente zong a mawkna hi ci-in ah hong gen mah bangin tuni in ah i lungdam takin ah Hosanna ci-in ah Jesu i gualzawhnate a lungdam i hih nading mate a thakin ah hong phawksak nuam ing ei. Bang hanga gualzo, nang ading kei adingin ah i kha adingin ah hong sepsakna khempeuh ngaihsun kawmin ah a gah dingin ah hong deihna phawkin gah tampi i gah theih nading. Ho long, long long ago ci ni maw? Long long ago ci lo dingin ah, kum tampi BC hun lai-a Zechariah in a tangkona pen tun Jesu hong si khin ta, kum 2000 val ta. Nang le kei tuni dong ciang gah sawm nai lo hi leh gah ni. Tu kuma i bulphuh bangin ah i gah ta hiam? I gah nai kei leh gah sawm ni. Gah ni. Jesu in hong deih hi. Kiniamkhiatna tawh Topa adingin ah sem ni. I hih theihna bangin ah, lano bangin ah Topa kituangsak ni. I tha mah nem mah inteh. Bangmah zong pil lo siam lo, i hih lam zong kitel mah inteh. Mate ei le ei zong. Ahi hangin ah Jesu i tungah phalna tawh tuangsak le lano bangin ah hong zang thei hi ci-in ah tuni in ah Palm Sunday sungah i phawk nadingin ah, i genna hi Palm Sunday pen tua hi cih pen ngaihsun kawmin ah tuni in ah i hunte khempeuh, i genna khempeuh a nungta Pasian kammal ahih manin ah, dena kong gen bangin ah i zak simsial in, hong kigen simsial i zak tak ciangin ah hih pen a nungta kammal hi, thuman hi ci-in ah phawk kawmin ah Topa adingin gah tampi gah a, Topa adingin ah a semte hih nadingin ah mimal khat ciat i zakna tungtawn ah a thakin ah Topa in ah thupha hong pia ta hen. Lungdam. Lungdam hang e le, tuni nisuh nipi Jesu Jerusalem gualzawhna tawh hong lutna phawkna piakpiakna khempeuh a zo kuan hi ta hang a, tuni a i zak kammalte mah bangin ah Jesu kituangsak ngiatin Topa minthanna mimal kim nuntakna kilang ngiatin i kalsuanna khempeuh Topa a minthangsak tawntung ahi dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. Khai le, la makaite makaihna tawh Topa min phatna khat nei khawm ni in ah, tua khit ciangin ken thungetna le thupha piakna nei in tuni hun khempeuh a zawh bawl ding hi hang. In tuni hong kikhawm mimal kim khempeuh Topa'n thakin thupha hong pia hen la, Palm Sunday nopna ci ni a, in nisuh nipi ah Honpa Jesu mimal kim in ah muak bek tham loin Jesu i gualzawhna pen ei adinga zong gualzawhna Topa'n hong puak ahihnate mimal kim tungah hong tungsak kim ciat ta hen. I vekin a dingto in ah Topa min phatna nei ni aw. Lungdam ung Topa, tuni-in Jerusalem ah gualzawhna tawh na zawh lutna, gualzawhna tawh na lutna nipite phawkna biakpiaknate ka kipatna uh laizang a tawp dong nong ompih manin ah lungdam thu kong ko uh hi. Tuni-a nangmah min phatna kong neihna khempeuh na minthanna hi ngiat ta hen. Nangmah mai-ah kong lui uh biakpiakna khempeuh, phatna kong neihna khempeuh uh, lunggulhna kong pulakna khempeuh Zo mimal kim ading Topa nangmah minthanna hi ngiat ta hen. Tuni-in a thanem, a gina lo lano tungah Jesu tuan tak ciangin Pasian minthanna a kilat mah bangin, tuni-in ah thanem a kisa mimal kim tungah Jesu nangmah nong tuanna hangin Pasian vangliatna kilangin nangmah gam kikekna ahih theih nadingin a tapa neihsun eite ading hong pia i Pa Pasian hong itna thupha. Tuni-in ah leitung a zo a gualzawhna tawh Jerusalem a lut Topa Jesu Khazih gualzawhna thupha le nisim i nuntakna ah hong ompih in lam hong lakin Pasian deihna bangin ah nuntak theih nadingin hong kalsuanpih tawntung ahi Kha Siangtho ompihna in tuni Topa a bia note khempeuh tungah tu le tawntungin om in kip denden ta hen. Amen. Amen. Lungdam ei le, Topa mimal kim thupha hong pia hen aw.